aqnyir daef lar-awr aqyawf nar yaerbof jawr jir nae gar mr jawr mae, yaerdawq khawf nymr gar lafkhoer. Aqcawq maqma-awr, ngaq sheuq mae nar, Daqyeqlar Joqtaq Guq laer ma-awr, ngar sarkir khamq lar garkawv nar, aqjeq garkawv khamq lar-aer nar, yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shirnya jeq lar garkawv khamq lar. Dzeurlaf ngae ngar Jarlif maqjawr lar nae Miqyaer maqsiq nya lar ngae lawr ngar, ngaq pu nar paqyawf jawr-eu, ngaq pu nar paqyawf jav-awr, paqyawf jav khoer ngaq pu nar, aqkaqzaq nar aqyawf jawr taef. Ngaq yawf jawr khoer myaqmyaq nar sheuq yawf hawr ciq yaf laer jawr-a. Nar teumirnae, khoergar lafkhoer jawr-eu ngar aqli zaqguq tiq ghaq taef mirnae lawr, aqkaqzaq lawr nar aqcawq laer yadaef keuq mirnae, safdawr lar nya. Aqcawq myaqmyaq deuq narhaq lar nar, nawr aqjeq tsawrjeuq nae laer narhaq lar nar, ngar jeq myawq myawq naeq-awr ngar jeq myawq dawq aqjeq ngaeq nya mirnae lawr, ngar jeq myawq dawq aqjeq ngaeq nya mirnae ngar lorkuir ngae laer jeq myawq naeq. Aqjeq lorkuir ngae nar jeq myawq aqkaq lorkuir ngae laer myawq naeq-awr, nar teumirnae safdawr lar nya. Nar deuq deuq maqngeur, arbar aqyuif aqnyir deuq Kalizaq laer pyeuf mirnae nar, heugar nar Kalizaq maqjawr laer yawkhav safdawr nya-awr, tsawrjeuq khawf maqdur laer, jan jeq jan kawv khawf maqdur laer laer ghae mirnae, nuikhanr maqshir nya. Jaqmyawf yawr shir maq sawr nar nar khawf ngar lorkuir nae laer jeq myawq hawr jeq yaf, jeq myawq hawr aqkaq nae laer, toer myawq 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 jawr-eu aerkhawf nar tiqnan geular ngae ngar Jarlif yajawr lar-awr nae, Miqyaer dawqkawq yajawr lar nar, Miqyaer bae siqnya ngaq jeq lar nar, ghaqza lar, ghaqza, ghaqza lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, Jarlif lafkhoer bae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr, aqyawf ha kharmr kharshar-eu jeq nan lof, aqyawf ha yawqha tsawrjeuq bae gharduq mr naeq-a. Nar Miqyaer, Morseq-anr bae ghoe-awr maeq-aer ghawqmya ngaq-anr ghoe-awr nae yawqha tsawrjeuq muiqdav larni yawqha tsawrjeuq-anr bae kharkhof-ir nyani lawr, kharkhof-ir ni gharduq Miqyaer maeqnaeq nga. Nar teumirnae Jarlif yajawr-awr nae, yawqnan lof Jarlif yajawr-awr nae, ghaqza lar-awr nae yawqha tsawrjeuq bae nuikhanr shirnya jeq lar nya. Nar teumirnae, yawqha, aqyawf mirnae yawqha nan lof bae ghaq bif mawf mya de, yawqha tsawrjeuq-anr bae nuikhanr maqshir ni taq-ir. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq ardui ha yawqha nan lof bae aqpyar jav mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr hawkhof ngae, aqyawf ha tsawrjeuq-anr bae bi kakhof gharduq, aqyawf ha taer jav-euq ardui ha khawf taer jav baw laer teumirnae ghaq bif mawf mya. Keuvle ma.